Ondisamala, eya, samagona tulo, eya, sandisiya ndekha, ondisamala, wasunga moyo, eya, samagona tulo, eya, sandisiya ndekha, usunga moyo, ondisamala, wandisamala, eya, samagona tulo, eya, sandisiya ndekha, ondisamala. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 9 January 2024, subtopic: woduwala wopemphera, patient wodziwa mawu. Genesis chapter number 48, tikuwerenga verse number 1 mpaka na verse number 4. Tiyendere limodzi. Verse 1, Baibulo ikunena kuti, "Ndipo panali zitapita izi, anthu anati kwa Josefe, 'Taonani, atate wanu wadwala.' Ndipo iye anatenga ana ake aamuna awiri, Manase ndi Efereimu, apite naye. Ndipo anthu anamuwuza Yakobo nati, 'Taonani, mwana wanu Josefe ali nkudza kwa inu.' Ndipo Yakobo patient anadzilimbitsa nakhala tsonga pakama." Verse number 3, "Ndipo Yakobo anati kwa Josefe, 'Mulungu wamphamvu zonse, aha, anandionekera, anaonekera kwa ine pa Luzi mdziko la Kanaani, nandidalitsa, nati kwa ine, Taona, ndidzakubalitsa iwe, ndidzakuchulukitsa iwe, aha, ndidzakusandutsa iwe khamu la anthu a mitundu, ndipo ndidzapasa mbewu yako pambuyo pako dziko ili likhale lawolawo chikhalire.'" Tibakira ima pamenepa. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti kukhudzika ndi kutenga mbali pa matenda, kutenga mbali pa matenda. Wina zikamgwera, wina zikamvuta, believer adzitenga mbali. Josefe atiphunzitsa zambiri. Josefe oyera mtima, tiphunzire ife mmoyo wa Josefe. Atamva, anali pa udindo waukulu kwambiri, atamva zoti bambo ake adwala, atamva zoti bambo ake mthupi simuli bwino, atamva, adasiya china chilichonse ndikutenga ana ake awiri: "Tiyeni, agogo anu adwala, Manase ndi Efereimu, tipite limodzi. Tiyeni mukaona mmene adandibala ine, mthupi saupeza bwino." Ana Mulungu, tikamatenga ana nkumapita nawo kumatenda mwapaderadera, ndi lesson. Kurekwe anu, ana anu mukadwala samakuonani. Ali ang'ono simumatengera kwa agogo wawo akudwala, simumatengera, "Tikaone matenda kwakuti." And zotsatira zake, ngakhale mudwale lero, ana sakutenga mba, akuzona zachilendo kwambiri. Mumaphunzitsa ana anu, mumaphunzitsa ana anu, mumakhudzikako wina akadwala? Mukamamva kuti wina ali kuchipatala, mukamamva kuti wina angoneka, mtima wanu mumakhudzika? And mukakhudzika mumarenga nawo mbali, mumarenga nawo mbali. Kuthamangathamanga, kuthamangathamanga, mwina ena ngosafunika kuchipata, ngongofuna kupita ku pharmacy kagulira kati ma tablet tina according ni nthupi. Mumarenga nawo mbali. Ndikudziwa muli ndi mapulogalamu ambiri, ndikudziwa muli pa maudindo, koma udindo wanuwo ndi Joseph sungafanani. Joseph adali president, Joseph amalamulira Egypt, Joseph adali nkhala pa mpando, bwana olemekezeka kwambiri. Adasiya china chilichonse nkumati, "Ndikaone adadi adwala, bambo anga adwala." Nkutenga ana nkuti, "Tiyeni tikaone adadi adwala, adwala." Udindo wanu, chairman wa mmudzi, makhala busy kwambiri, makhala busy kwambiri, nimakhala busy busy anu bwanja tawatsogolera kala bwino achampira. Nimakhala busy kwambiri, nimakhala busy bwanja tandi area chairman wa chipani chakuti. Nimakhala busy kwambiri. Busy anu mchana nimagulisa nthochi. Nimakhala busy kwambiri, nimakhala busy kwambiri kumsikako, nimagulisa mu shop. Nimakhala busy kwambiri ine nima inu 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 inu. Joseph adasiya, Joseph adatseka office, Joseph adatenga ana kawiri, Joseph adatenga mpara akamuona bambo ake patient. Joseph adasiya china chilichonse, kaya ndichedwa kuntchito, kaya ndichomba kuntchito, koma ndikaona dadi adwala. Ana angati amene simukusamala zakudwala kwa bambo anu, Ndi ana angati amene mumangonyalanyasa, mumangonyalanyasa? Haleluya! Mudzitenga nawo mbali, mudzitenga nawo mbali. Mwana wina adandidalisa: "Daddy, sinnapitebe ku overnight. Uli kuti?" Ati, "Ndili ku pharmacy, mayi adwala." Eh? "Ukapemphera kuti?" Ati, "Ndikapemphera chauku ku barracks, koma ndili ku pharmacy, thandizeni kupemphera." Ambuye adzingulemekezeka, Ambuye adzingulemekezeka. Wina anandidalisa, ali, "Ndili ku Jubeki pano, tikuona mzimayi amene adachita ngozi, tili ku chipatala." Adakumana kumeneko gulu la anthu ampingo ali kumeneko, azibusa adali kumeneko, apa mkati omwe adali kumeneko. "Banja, tili kuona patient, tikuona odwala." Kutenga nawo gawo, kutenga nawo mbali. Wina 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 kapanika, wina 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 nthupi mukamvuta, kutenga nawo mbali. Ana Mulungu, tisamangokhala. Kutenga nawo mbali, kutenga nawo mbali. Mudziwa, mukapita kamuona munthu amene akudwala, amalimbikitsika, amalimbikitsika. Nthawi nake nanyamuka kupita ku msonkhano, ndeti namva zoti kuno mwana wanu adwala. Tinapita kamuona ayawingiko. Kungofika, munthu kuyesa kuyimirira, "Tabwerani pano adadi, basi talwani nyumba muno." Kuoneka kuti audzilimbitsa ndithu. Mukapita kamuona, amadzilimbitsa mpaka nakudzuka. "Atati tijambulitse bambo anga, mwabwera, tijambulitse." Atakhala kuti nthawi imene Joseph atapita kwa Yakobo kuli makamerawa, akadajambulitsa ndi dadi wake. "Tijambulisa dadi." Oh, haleluya! Patient, patient. Mayi wanga wina uko matcha mainawo akugalifa, mzimayi gogo dziwa malemba, nampesa sana upweteka. Ndamika mbuye pano dampango operation bolani koni. Titafika kumeneko, gogo wesayesa, "Achale, twafika." Haleluya! Kukhudzika, kukhudzika ndi kutenga nawo mbali, kutenga nawo mbali. Matenda ena afunika tapita ku chipatala, matenda enawo akufunika atangogulidwa kati mankhwala. Sikuti agwayayi. Ndikudziwa pali tizipembedzo tina take tozimuka kwambiri. Kuchipatala ya zakuti iya chabwino. Ambuye alemekezeke. Ngati mwamva kumwamba choncho kuti asapite kuchipatala, koma inu amene mukumva kuti tipite naye kuchipatala, mtengeni kuchipatala. Inde, simudachimwe, pita nayeni, pita nayeni. Akagonekedwa, tenganiko ni mbali. Kumatuluka dzimabilo, dzipatala dza masiku ano dzikugona tsiku limodzi ni masauzande, masauzande, masauzande. Mukangomva wina kuti angoneka, dziwani pofunika dzinthu, mafunika dzakudya, breakfast kuchipatala, lunch imafunika kumene kuja, dinner kumene kuja, kumafunikanso zakumwa, timajuisi, sobo amafunika, dzipatso zimafunika, madzi abwino amafunika. Tenganiko ni mbali. Wina akadwala, kutenga mbali. Muli naye tchalitchi imodzi, muli naye gulupu imodzi, tenganiko ni mbali. Tiphunzire ife pa Joseph, tiphunzire pa Joseph. Zofunika idzana Mulungu kumathandizana, zofunika. Haleluya! Mulungu akulankhuleni. Ena mudamva kalekale kuti brother anu adwala, mumangokhala, sizimakukhudzani ende simudatengepo mbali. Ena ni mayi anu adwala, simudatengepo mbali. Lero tikunena kuti ndikukampaza lero patient wopemphera, patient opemphera, patient wodziwa mawu, believer wodziwa mawu, akadwala sazunzayi. Topic yokhayo kuti pasakuti alipo ena odwala koma ngosapemphera, alipo ena odwala koma sakhulupirira. Odwala, mukamapita kuchipatala mmapeza ena ngodwala koma ma believer. Alipo ena kuchipatala ngodwala koma zimfiti, ngodwala koma ndi hule, ngodwala Mulungu sandziwa. Zimasiyana, believer nzosiyana. Yakobo inakundilimbikitsa atamva zoti mwana wake akubwera, patient opemphera. Atamva zoti anzake akubwera, patient odziwa mawu. Baibulo ikunena kuti adadzilimbitsa, adadzuka nakhala tsonga pakama. Atafika mwana wake Josefe ndi adzukulu ake awiri, Manase ndi Efereimu, daddy uyu Yakoboyu, patient opempherayi, patient amene ali believer, patient amene ali intercessor, believer, auyamba kulankhula mochita kulimbikitsa, auyamba kulankhula pa mwana wake Josefe. Mawu oyamba anena kuti, "Josefe, tamvera." Patient itu amene Joseph, "Mulungu adandionekera ine ndili paluzi mdziko la Kanani. Atandionekera Mulungu, adandiuza mawu. Mulungu adaonekera kwa ine nanena kuti kwa ine madaliso angapo. Haleluya! Ndili mKanani, munganena kuti ndidzakudalisa iwe, Ndidzakuchulukisa ukhale chikhamu, adatero Jehova, adatero Jehova. Dziko kuiona ishi, dziko iyi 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 iyi, ndidzakupasa mbewu zako za pambuyo pako kuti idzakhale cholowa chawo chawo." Believer kulankhula mawu yawa ndi patient odwala opemphera. Amakumbukira mawu, amawadziwa mawu, amakumbukira maloto, amaona masomphenya. Zimene Mulungu adanena pa iye, zimenezo zimakhala pa mtima pake. Patient opemphera, ndikuti patient odziwa mawu, amadziwa mawu, amadziwa kumene akupita and sakhala wamantha ngati mfiri. Haleluya! Akumuwuza mwana wake Yakobo, pamandidalitsa kwambiri pamene pa vesi namba 3 akumuwuza Yakobo, I mean Joseph, "Tamvetsera, Mulungu wamphamvu zonse anaonekera kwa ine paluzi mdziko la Kanani, nandidalitsa ine, nati kwa ine, Taona, ndidzachulukitsa iwe, ndidzakupatsa iwe, ndidzasandutsa iwe Khamu la anthu a mitundu, ndipo ndidzapasa mbewu yako pambuyo pako dziko ili likhale lawo chikhalire. Akulankhula ngodwala, akuza mwanake. Haleluya! Joseph, Mulungu adandionekera ine. Pondionekera adanena kuti ndidzakudalitsa iwe, ndipo adachita kunena kuti adzachulukitsa. Mulungu amene adzachulukitsa mbewu zanga, kuchulukitsa kuti tikhale chikhamu. Lero lero ndi chikhamu, mimba mwanga mwachoka ana ambiri, ndi chikhamu. Monga mwa mawu amene adanena ndi ine mKanani paluzi, zachitika. Alankhulayi patient opemphera. Joseph, Mulungu adanena zokhudzana mKanani kuti Kanani ameneyi ngwathu, mudzakhala mmene mwananga onga cholowa chanu chikhalire. Akumuuza bambo ake, akumuuza mwana wake, nkuti zidzukulu zilipompo. Manase adamva, Efereimu adamva kuti Kanani Mulungu adampereka m'manja mwa Israeli. Adamva adzukulu kuti zimenezi ndi zawo. Ndimati ndinene kwa agogo, auzeni ana anu chimene Mulungu adakuninkhani. Auzeni adzukulu anu kufa nkugona kuti Mulungu adanenanji zokhudza mtsogolo la Kanani. Chezani nawoni bwinobwino. Ine amandidalisa kwambiri patient opempherayo, patient odziwa mawu, patient olapa. Haleluya! Akucheza, akucheza, muganiza pamene pakulimbikitsa nzachenda believer ndivomereza. Patient opemphera, ukamapita kamuona amakulimbikitsa. Peneyo ukamuyang'ana mmene alili, mwina mmene aondera, mmene matenda ankwidzingira, pena misozi kugwa m'maso kuti ndinenapo chani. Kuyang'ana magadi anali pameneponso nawo liwo alibe. Ukamafika wekha pokhala chete, mumtima munkumayenda kuti nthawi ina iliyonse ndilandira ripoti kuti mzangayi wamwalira kapena mayiwa apita. Patient opemphera, ine ndakumana nazo kwambirizi. Patient odziwa mawu, busa wina, busa wina kuchikwawa akudwala, kupita kamuona, ukamachoka pamenepo atakulalikira, atakulimbikitsa. Patient opemphera. Dani patient wina ku Blantyre wodwala, wachokera kwa Mgabu kupita kamona ku Blantyre ku Queens. Ukamatha kuchoka pa bedi lake, mawu amene akunena pamenepo achilimbikitso, mawu amene akutulusawo, mawu owopsa, mawu odziwa kumene akupita, mawu oonetsa kuti alibe mantha ndi imfa, mawu amene akunenawo ammalemba ochita kulimbikitsa. Mulungu ngwabwino, Mulungu amasamala, Mulungu amatetezera. Adatipasa nthawi pa dziko pano, ikakwana nthawi yoti tipite, tipite, koma musadandaule, Mulungu anu ngwabwino. Ngakhale mukubwera mwapo ndi apo, ndimadziwa ine kuti mukundipempherera m'mudzimo. Ngakhale mumabwera pa mwezi kamodzi kuno ku Blantyre, koma ndikudziwa ngati kuno zikuyenda, adokotalawa afika size ine ngati nzawo akunditumikira, and zikutheka zimene fati inuyo mmandipempherera muli ku Nsanje. Patient opemphera, mudziwa patient osapemphera, ukangofika kuti ukamuone amakhumudwa. Kungofika, nthawi yonse mudali kuti? Mubwedzerani kuno, chokani, chokani kuno, kwamba sikutukwanani. Patient wamkazi koma kutukwana chimuna, chokani, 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 maso anu maso opya kubwera kuno, mbava zanthu, nthawi zonse mudali kwani? Mwauza sayandikire pa bedi pano ya ndi muluma munthu, ndi muluma munthu. Mfiti, ukati ndi muluma munthu ndi akudwazika ndiye, huh? Chabwino, achedwa, inde achedwa, koma ngati abwera sungayamike. Pobwera apa, pobwera apa wayimbira foni ndiwe. Patient osapemphera kuzunza, patient osapemphera sadziwa kunena, patient osapemphera amakhala wamantha ndi imfa, patient osapemphera amachulukisa milandu. Mwabwera ndi chani? Mwabwera ndi chani? Mangubwera basi manja manja, chimanja manja kuno. Olo kumaliro ko anthu amapita ndi opepesera. Mukuno mukudziwa kufunika sobo ya, kuno kufunika sobo mukudziwa ya. Mukabweretsa ndona mulibe kanthu ya, mulibe nzeru ya. Mukabwere mitu yanu, mitu yanu, mitu. Koma inu osapempherawa, osapempherawa amazunza, amazunza. Akakhala kuti ali pa bedi, ayamba kubula. Magadiyani onse nsima osadya, kudwala onse. Ngati pali magadiyani okwana awiri, onse udwala, onse udwala. Haleluya! Akayamba kubula, Anthu amabula kudziko kuno, amabula. Mai, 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 ha, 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 ha. Kupuma, kupuma kwa mtundu ina kuja, safunanso afe, kufuna kuzunza magadiyani. Patient osapemphera, kupumira mwamba, zochita kudzipanga dala kuti anthu aja azunze ndi chisoni. Patient osapemphera, mantha ndi imfa, mantha ndi imfa. Ali mchipatala, ali mchipatala, muona anthu achi, anthu, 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 ah, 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 ah. Apanga zimenezi 1 hour. Ah, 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 ah. Ndapita basini, ndapita basini, ndapita basini. Kamunda ngoja, kamunda ngoja ulime ndani? Chimangatu, chimangatu fereleza ndabayira kale. Adya anthu, adya anthu, ndabalira fereleza ndine adya. Munda ndagula ndine, anthu aulima ulere. Ndikupita, ndikupita. Musangalale, musangalale, mwamva, munjoye, munjoye. Ine ndikufereni ndine pano, ndikufereni ndine pano. Hai, mai, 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 mai. Magadiyani osagona, patient osapemphera. Magadiyani kuonda, patient osapemphera, osapemphera. Ndinene ndi inu opemphera, musamazunze anthu mukadwala ya, musamachitenso mantha ya, kapena kumakhala kusalapa. Simukudziwa kuti moyo unowo mukachoka mukulowa mparadizo ngati muli ndi Yesu? Bwanji, bwanji, bwanji mmasunza anthu? Ndikudziwa ena mmakhaladi mululu chifukwa cha ngozi. Pali matenda ena nga ngozi, mwina mwendo achoka, umapweteka, kupweteka, olakhoza kulira usiku wonse, mwina kwa miyezi, kwa miyezi. Za ngozi, ngozizo. Amen. Koma alipo ena ngofuna kuti amene akundigadawa chisoni chikule kwambiri, basi kumangokhala nthawi zonse ngati odwalika kwambiri. Chifuwa chenichenichi, tikumuimbira foni, chifuwa bwanja, kukhotsomola chifuwa. Halo, muli bwanji amama? Ndili bwino, ndili bwino. Kaya, kaya inu, kaya inu, kaya inu meneko. Kaya, kaya, kaya ana, kaya, kaya ana ali bwanji? Koma inu patient osadziwa Mulungu, kuti ngakhala kuimba foniwe, kusungunuka, kukhudzika, kufuna kuyamba kulira. Haleluya! Bwanja kuti ii, mayi anu adali kumunda ndi akulima, chala chawo chaching'onochi anaponda cholasa ndi chobayacho achotsa, koma khangati chalacho chatani, chatupa, panachoka magazi. Aa, ndayimbire foni bambo, ukadadzaso kadaimba khani yang'ono ngati imene. Koma amene anganenere, ndali konke kumunda kundithu, njoka, njoka, anthu anditcherera njoka, funa ndiphe ndithu, funa ndiphe chifukwa choti chimanga changa chamera bwino, pakuoneka green. Mfiti zili kuno, mfiti zili kuno. Ndikundziwa kale amene ndikundziwa, ndikundziwa ine, ndikundziwa. Ndikundziwa anganditumizire njoka, njoka ya songwe, mpakana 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 chala, magasi, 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 magasi. Olo olo kobayako magasi amachoka chonchi, amachoka chonchi magasi. Ndipita atsale ndiwo asangalale. Patient osadziwa mawu kuzunza maguardian, osadye akangodwala maloza anthu ena. Mudzakula anthu ena kungodwala mwana ake, adwale mkazi ache, kulozaloza anthu. Aye, akundilodza ndi anzanga chifukwa cha udindo. Patient osatembenuka, Ayi, ayi, anzanga ndamene anebawa, ndamene akundilodza. Mene dzikuonekeramo, akuoneka ngati ndaphunzitsa anzanga, akufuna pali ine pano. Ayi, ayi, ndi manesi anzangawa, ndi zimfiti zimenezi. Ayi, ayi, ndi madokotala anzangawa, zikuoneka ndi zimfiti. Asilikali anzangawa. Patient osadziwa mawu amagwedeza, amaombanitsa anthu. Atapolisa anzanga ndi zimfiti, Amene ndikugwira nawo kwa mzungu kuno ndi amene apangitsa kuti ineyo ndigundike ndi chitseko, kumenyeka ndi chitseko padiso pa, magazi nkuchoka pang'ono pomwepo, chifukwa chosadziwa Mulungu. Anditchera anzangawa. Mzungu amandikonda kwambiri. Nkhani nkankanganga mantha. Patient opemphera amalimbikitsa maguardian. Patient opemphera amakhala ndi mawu mkati mwake. Yakobo akuti, "Joseph, Mulungu adandionekera. Mulungu adanena kuti adzandidalitsa. Mulungu adanena kuti adzachulukitsa mbewu yanga natikhala chikhamu. Mulungu adanena kuti mdziko la Kanani adzayipereka ikhale lathu lathu mpaka na muyaya. Josefe, yawo adanena zimenezi." Akulankhula ipatient naye mwana kumva mtendere. "Bambo, ndidamva dwala, koma ndalankhulana nawo mawu achilimbikitso, mawu odalira yawe." Adzukulu nkumamva agogo akunena mawu achilimbikitso, osati kumangolira, osati kumangolira. Ena kungofika mwana wawo kuchipatala, "Mabwera, mabwera, ndikupita ine, ndikupita, ndikupita ine, ndikupita. Wabwera naphiri, wabwera naphiri, ndafa naphiri, ndafa naphiri, ndafa ine, ndafa, ndafa, ndafa naphiri. Kwanga kwatha naphiri, kwanga kwatha naphiri, kwanga kwatha, kwanga kwatha, kwanga kwatha. Paseni madzi, paseni madzi, paseni madzi. Kwanga kwatha, mundithire kumutu, mundithire kumutu, kwanga kwatha. Mwendo, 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 mugwe mwendo, mwendo, kwanga kwatha, pantima, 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 kwanga kwatha." Mantha ena amakhala zimfiti zochita mantha ndi kufa. Akudziona kuti zimene ndimapanga anzanga, anzanganso andizungulira. Famudzamvena chamundiphera zomwezi basi, ndakuzani, ndidikireni, ndidikireni. Zomwezi basi, zomwezi, nkhani yaching'onong'ono, koma sainena atuye. Anthu amangomva maguardian akudandaula yekha, nkhani yaching'onong'ono, nkhani yachinkirikiri. Ndanena ndidikireni, ndidikireni. Iwo iya, ndidikireni, mukundiphadi anzanga, anzanga mukundipha ndithu. Cha sabwino. Ine nachidabi, ine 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 kochira ayi, ine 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 kochira ayi. Nkhani ng'onong'ono, nkhani ng'ono. Akudziwa kuti anzache amulikita, angweba. Patient odziwa mawu amadziwa kuti ondisamala ea samagona tulo, amalimbikitsa bwera dzamuona. Musadandaule, mapemphero anu agwira ntchito. Moti ndimva kusintha, ndimva kusintha. Tichoka mchipatala muno mwadzifundo za Mulungu, menenso madokotala akupangira. Moti usiku ndinagona kusiyana ndi dzulo pano. Inde, kupweteka kukulipo, popeza matenda sachoka nkamodzi nkamodzi. Haleluya! Mwana wina ndamuimbira foni akudwala. Ndili ndi ana ambiri ine pana, ndidayika pa gulupu Sons and Daughters. Ndi anadwala, ndimamuimbira foni, "Lero akupeza bwanji?" Mene adandiyankhira, munthu oti akupanika, koma mawu ake, "Daddy, Mulungu athu ngwabwino, ndachira, musadandaule yayi." Ine kuimva voice yo kuti aa, uyuyu akupanikabe. Daddy, ndachira, msadandole chilichonse, Mulungu ngwa moyo. Ndikhala bwino, ndikhala bwino ndithu. A Mulungu athu ngwa bwino, pemphero yanu singapite pachabe. Ambuye adzingokudalitsani, daddy, Mulungu athu ngwa moyo. Patient, opemphera, opemphera. Zoti milandu ku milandu pompaja mpaka na pano, mwamva liti kuti ndadwala? Bwanji simukutenga mbali pa ine? Bwanji simudandimbire foni? Bwanji simudagule sopo? Bwanji simudandipase mazira? Haleluya! Patient amene ali believer amadziwa timadusa mnyengo za panic, nyengo za mayesero, koma kumwamba Mulungu adalonjeza kutipambanitsa. Amalimbikitsa dzamuonawo. Mawu amundilondole arare kudziko kwanga kuno, anthu ambiri akudwala. Lolani maso awo adzang'ana pa inu, mapatient odalira pa inu, wedziwa nyengo, osati kuzunza maguardian. Zikomo chifukwa cha mwana wanuyu amene ali mchipatala. Mkhudzeni, mchiritseni. Uyonso amva upweteka ali mmudzi mwawo, mkomereni mtima Jehova, mu dzina la Yesu kudziwika kuli Mulungu. Amen and amen.